ס'מאכט זיך זייער אפט ווען מען וויל אפלערנען די מהות פון א מענטש, איז דא א גרויסע חילוק צווישן איינער וואס ער קען אים שוין יארן, און איינער וואס לעצטנס האט זיך באקאנט מיט אים, אבער סך הכל צוויי דריי וואכן וואס ער קען אים. ווען זעט מען זייער שטארק די חילוק? לאמיר זאגן ס'האט זיך געמאכט אז דער איד האט געהאט א שטיקל נסיון פון כעס און האט זיך אביסל פארלוירן, געשריגן, עפעס געווען זייער אומבא'טעמ'ט, און איינער וואס האט אים לעצטנס לעצטנס האט ער זיך אנגעהויבן באקענען מיט אים, האט עס באמערקט, ער איז געשטאנען דארטן און ער האט געזען ווי יענער חסידישע אינגערמאן, א, עס האט געהייסן אז ער איז א שטיקל בר דעת, א שטיקל עובד, האט זיך אזוי אינגאנצן פארלוירן בכעס מיט אלעס, שוין, זאגט ער צו זיך, אקעי, איך האב געמיינט, האב איך געמיינט, אבער יעצט זע איך אביסעלע מער ווער דער מענטש איז, און יעצט ווייס איך אז מען דארף זיך אכטונג געבן פון אים, און מען ווייסט אויך, אקעי. נאכדעם איז דא וואס ער גייט זיך דורכרעדן מיט איינעם, איינער וואס קען יענער איד צען צוואנציג יאר קען ער אים, און ער כאפט אביסל שמועס, א שמועס מיט אים לתועלת, ס'איז געווען נוגע פאר פרנסה, און ער זאגט אים, כ'וועל דיר זאגן די אמת, זעט נישט אויס אז ס'איז פאר מיר, איך פארשטיי יענער האט אביסל שוועריקייטן, וואס הייסט וואס שוועריקייטן, וואס האט יענער? ניין ניין, יענער מוטשעט זיך אביסל מיט כעס, זאגט ער, ניין נישט וואס איך ווייס, איך קען דעם איד צען יאר, ס'איז עפעס א רואיגער מענטש דאס. בקיצור, ביז ס'ווערט נתברר אז א מענטש איז טאקע א מענטש, און מ'דארף אלעמאל דאווענען ווייל מ'קען נכשל ווערן, אבער ס'איז געווען אזעלכע סארט זאכן וואס קען פאסירן איינמאל אפאר יאר פונקט געשען יעצט, און דער מענטש וואס האט אים לעצטנס זיך באקאנט מיט אים, אים האט ער האט געזען אין די ערשטע צוויי דריי וואכן וואס איך קען אים, האב איך מחליט געווען אז דאס איז אים, יעצט ווייס איך. איינער וואס ער קען אים שוין לאנג זאגט אים, דאס איז נישט אים, דאס איז נישט אים. מען גייט יעצט דן זיין לכף זכות, איך קען דיר מסביר זיין פונקטליך וואס איז געשען, ער האט נישט געמיינט, עס איז נאר געווען פון אינדרויסן, אבער איין זאך קען איך דיר זאגן, איך קען אים יארן, איך קען אים יארן יארן, דו האסט א טעות, דו כאפסט נישט ווער דער מענטש איז. דער רבונו של עולם, ראש השנה, זאגט אזוי, א מענטש אויף זיך אליינס, ער קוקט זיך אן, ער זעט זיינע פראבלעמען, ער זעט זיינע שוועריקייטן, ער זעט זיינע נסיונות, זיינע עבירות, און דער מענטש איז זייער צעבראכן. און די טיפע צעבראכנקייט וואס איז דא ביי א מענטש איז, וויבאלד אז ער פילט די נידריגע חלק פון אים. ער ווייסט גוט וויפיל מאל ס'איז געשען דעם יאר, אהין אהער כל מיני זאכן, און ס'טוט אים מורא'דיג וויי ווייל ס'איז די עצבות'דיגע געפילן קומען פון די הרגשה, ס'איז אויפגעלעבט דעם חלק המגושם'דיגע חלק פון די מענטשן, און די זיכרון אליינס פון דעם דערמאנט אים, שלעפט אים אראפ, פארדעם ברענגט עס בעצבות, יענע חטא, יענע סארט התנהגות, יענע אוממענטשליכקייט, פארוואס? פארוואס בין איך אזא? און ער הייבט אן האבן ספיקות ווער ער איז, ער איז אזא, צו ער איז דער וואס האט געטון די מצוות און די מעשים טובים. און דער רבונו של עולם זאגט פאר יעדע אידיש קינד, איך וויל אייך עפעס מסביר זיין, איך האב דיר באשאפן, איך קען דיר סאך פאר דו ביסט געבוירן, פאר דיין טאטע, פאר, איך וועל דיר מסביר זיין דיין מהות, דו קענסט נישט דיין מהות. זכרתי לך חסד נעוריך, דו דארפסט עפעס פארשטיין, דו פארשטייסט נישט די מהות פארשטייסטו נישט, ס'איז נישט א מיסטעיק, דו האסט נישט קיין טעות אין א פרט, דו האסט א טעות אין די זאך אליין. דער רבונו של עולם זאגט לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה, דו פארשטייסט נישט די נאמנות וואס ליגט אינעווייניג ביי דיר צו די רבונו של עולם איז אסאך טיפער ווי די התנהגות און יענע התנהגות. די פינטל וואס איז דא ביי דיין נשמה, דאס איז דיין מהות. דאס געדענק איך ווייל דאס נעם איך ארויס ווען איך וויל קוקן ווער איז דאס איך גיי אפ'משפט'ן, וועגן וועמען רעדט מען. געדענקען געדענקט מען די פנימיות פון א מענטש, די מהות פון די מענטשן. די זאכן וואס איז געשען ארום איז געווען איז געשען, אבער דאס איז נישט די מענטש. יעדע טאטע פון א קינד ווייסט אז דער רבונו של עולם העלפט אים און ער האט א קלוג קינד. ברוך השם ער האט אסאך כוחות צו זיך און אסאך כשרונות און אסאך ענערדזשי, און ער קען זיך אמאל נאריש מאכן, אמאל קען ער זיך צעווילדעווען, אבער דער טאטע אפילו אויב האט ער מעניש געווען, אפילו האט אים געזאגט דו גייסט נישט קענען קומען יעצט ווייל דו ביסט זייער שטארק יעצט צערודערט און איבערגעווארפן, אבער וואס טראכט ער וועגן זיין קינד? דער דער רואיגער טאטע, דער מיושב'דיגער בר דעת'דיגער טאטע, ער קען דעם קינד, אדרבה, ער האפט פון אים די מערסטע נחת, פארוואס? ווייל ער ווייסט קיין עין הרע, ער האט ער האט מורא'דיגע כוחות מיט כשרונות. איז די קינד, די קינד שפירט אזוי פארווארפן אינגאנצן, אויב דו האסט אים מעניש געווען פשט איז, אה, דו האלטסט אז איך בין גארנישט, דער טאטע זאגט, וואס ווערט ווען גארנישט? אדרבה ואדרבה ואדרבה, מען דארף עס אביסל אויסמענטשלען, מען דארף אביסל עלטער ווערן, אבער איך ווייס ווער דו ביסט, איך בין מכיר דיין מהות טויזענט מאל מער ווי דו אליינס, דו ביסט קליין, דו ביסט א קינד, דו כאפסט נישט, דו קענסט נישט כאפן. דער איד קען נישט דערהערן דעם עומק פון וויפיל דער רבונו של עולם ווייסט וואס דאס הייסט א איד, וואס הייסט ס'ליגט אין אים א נשמה, ס'ליגט אין אים געטליכקייט וואס איז ללא גבול, אין סופי ליגט. דאס וואס איז געווען אזא התנהגות, אזא דורכפאל, אזא זאך וואס איז אומבאטעמט, יא, דאס דאס איז געווען, די גוף האט האט אויף א מינוט איבערגענומען, די אייבערשטער קען אונז. איינע פון די עבודות פון די הייליגע טעג איז מען חזר'ט איבער די בריאה נאכאמאל, ס'איז דא א ראש השנה, ס'איז דא א, ס'קומט א נייע יאר, זה היום תחילת מעשיך, דער מענטש ווערט איבערגעפרישט, דער מענטש ווערט איבערגעבויט פון דאס ניי, איז דער רבונו של עולם זאגט אמרו לפני, עס איז דא א א א ציווי פאר די מענטש אז ער זאל מיט זאגן מיט די רבונו של עולם, ווער וועמען וועמען באשאפט מען דא, ווער ווער איז דער מענטש, וואס וואס איז די מהות פון דעם מענטש, די מהות פון דעם מענטש איז די פינטל וואס איז דא אינעווייניג. ס'איז דא א א כלל אין אין תערובות אין יורה דעה, דבר המעמיד אינו בטל. נישט יעדע זאך ווערט גערעכנט ווען מען וויל וויסן צו א זאך ווערט בטל, נישט יעדע זאך ווערט גערעכנט מיט א רוב מיט א מיעוט, נארמאל איז מען צוגעוואוינט אויב רוב איז דאס איז דאס אהין, דאס שטעלט אוועק דאס איז קובע די נאמען פון די זאך די הלכה פון די זאך, אויב ס'איז א מיעוט די מיעוט ווערט בטל ברוב, ס'ווענדט זיך. אסאך מאל איז דא א מיעוט וואס האט אזא מין חשיבות אז דאס איז די גאנצע זאך, איינע פון די כללים איז א דבר המעמיד, א זאך וואס דאס האלט עס, דאס געבט עס די כח, די גאנצע געשטעל פון דעם מאכל, אז דאס געבט די געשטעל פון דעם מאכל, ס'ווערט נישט בטל, א דבר חשוב אינו בטל. מענטשן קוקן אויף זיך אליינס און אויף אנדערע לפי זייערע התנהגות'ן און לפי אזא רוב, פשט איז אזוי, רוב מאל טויג נישט, צו אסאך זאכן טויגן נישט. און דאס איז אבער נישט ריכטיג אוועקצושטעלן אז דאס איז די מהות פון פון א זאך, דאס איז נישט די מהות פון א איד, און א מענטש איז מחיוב, מחיוב, מחיוב צו מתבונן זיין אזוי און רעדן אזוי און זיך פירן אזוי, דער רבונו של עולם האט אונז געגעבן א הזדמנות, אז איינע פון די וועגן ווי אזוי אונז קענען אזוי זיך פירן, איז מיט דעם וואס מען פירט זיך אזוי מיט אנדערע. אזוי איז דאס משפיע אויף דעם מענטש אליינס, אזוי דער מענטש וואלט געווען אליינס אויף דער וועלט וואלט ער זיך נישט געקענט מתנהג זיין, איז ער דאך די איינציגסטע. אבער דו קענסט צו א צווייטע איד קוקן אז ער איז א נשמה, דער רבונו של עולם, ער איז א בן יחיד, יענער איז א בן יחיד, דעמאלטס קריכט עס אריין ביי די מענטשן אליינס אז ער זאל ער זאל זיך דערמאנען פון זיינע פון פון גדלות, די גדלות האדם, ס'וואלט געווען, ס'ווערט אזוי ווי נתעורר ביי די מענטשן פון אינעווייניג אויף אסאך אסאך זאכן, אז ס'פאסט נישט ער זאל טון זאכן מצד זיך אליינס, מצד זיך אליינס פאסט נישט אז ער זאל זיך אזוי קטנות'דיגע זאכן זאלן אים אזוי איבערנעמען און קטנות'דיגע זאכן זאל ער טון. די מאמרי חזל פון ישראל אף על פי שחטא ישראל הוא, די מאמרי חזל פון בנים אתם להשם אלקיכם, זענען אזעלכע סארטן מאמרים וואס איז נישט נאר געזאגט געווארן כלפי אז מען זעט אמאל א פארוואלגערטע איד און מען דארף וויסן ער איז א איד, דאך איז ער א איד, נאר עס איז געזאגט געווארן בעיקר כדי צו אוועקשטעלן די השקפה פונעם מענטש אז ער זאל כאפן א אנדערע בליק אויף זאכן. ווען א מענטש האט די ריכטיגע געפיל און צוגאנג צו א זאך, איז ממילא איז זיין התנהגות אזוי אזוי ווי אינגאנצן אנדערש. געבן א שטיקל, ס'איז נישט קיין משל, ס'איז א מעשה שהיה, אבער דא איז דא א נקודה וואס מען דארף פארשטיין. אמאל מיטגעהאלטן א איד א א מוהל, מאכט זיך יעדן טאג אסאך מאל מער ווי איינס, ער לויפט ארום פון פלאץ צו פלאץ צו מאכן צו מאכן ברית'ן, און דא איז אים אויסגעקומען אז ער האט געהאט א ברית, ס'איז געווען דאנערשטאג, כ'מיין ס'איז געווען דאנערשטאג פרשת בשלח, און מ'איז אים געקומען רופן, איינער האט אים גערופן אז ס'איז דא א איד, וואס דער איד שובבים איינע פון די וואכן, על כל פנים פאסט ער משבת לשבת כפשוטו, מיט אן די נעכט, דאס הייסט די גאנצע, כולל די נעכט, פון פון הבדלה ביז קידוש, פאסט משבת לשבת, יא. ס'איז דא אזעלכע זאכן. און דער איד האט א האט א געוואלדיגע מורא'דיגע תשוקה. א מורא'דיגע ענין, אז די דאנערשטאג פון דעם, פון דעם, ס'הייסט הפסקה, ס'הייסט מ'איז מפסיק פון שבת, זאל ער קענען זוכה זיין צו מאכן א ברית, איז א מוהל. האט מען אים געקומען בעטן פון דעם מוהל אויב ער קען מבטל זיין די ברית, ווייל יענער זוכט א ברית פאר דעם דאנערשטאג, קריטיש וויכטיג. קיצור, אינטערעסאנטע מין שאלה. איז ער געגאנגען, ער האט נישט געוואוסט וואס צו טון, איז ער געגאנגען פרעגן ערליכע אידן. מ'האט אים געזאגט פארוואס זאלסטו מבטל זיין די ברית? האסט א מצוה. חס ושלום. רבותי הערטס הערטס א מעשה, מען דארף לערנען א מעשה. אונז ווערן נתפעל נתרגש פון גרויסע זאכן. איינער פאסט משבת לשבת, איז ער ערנסט? ער וויל האבן א ברית דאנערשטאג? די ערשטע זאך וואס די עסקנים וואלטן זיך צוזאמגענומען, ערשט א פרייוועט פלעין, ערשטע זאך, מען גייט, ס'איז אזא מין מצב. איינער האט א מצוה, אונז טאר נישט אוועקגעבן א מצוה, אונז האבן נישט קיין השגה פון א מצוה, אונז האבן נישט קיין געפיל צו זאכן, אונז אונזער השקפה איז געבויט נישט ריכטיג, וואס געשענט איז אז ווען ס'איז נוגע למעשה מאכט מען נישט ריכטיגע החלטות. ערליכע אידן האבן א אנדערע געפיל צו א מצוה, מען קען נישט מבטל זיין א מצוה, נישטא אזא זאך, האסט א מצוה, דיין מצוה, קען נישט אוועקגיין, פארוואס זאלסטו אוועקגעבן א מצוה, אה ווייל ער וויל די מצוה, זאל ער דאווענען, מען דארף זיין א אדם גדול צו אנקוקן אזוי א זאך, שפעטער זעהט מען אין אלע מראה מקומות די פריערדיגע צדיקים וועסטו זעהן די זעלבע זאך 150 אזעלכע סארט מעשות, אבער אונז האבן נישט די חשיבות המצוה. אונז האבן די חשיבות המצב סאך מער ווי פאר א מצוה, סאך אסאך מער, אז א מצוה איינעם אין שטוב גיי איינער אליינס, דאס איז אזוי נישט מחשיב, א מצב פון א זאך, א קידוש השם, א התעוררות, א מצוה, זעלבע זאך, מיין עס ארויסצוברענגען אלס די נקודה פון א, וואס הייסט א איד? וואס הייסט א איד קען, מען דערציילט אויף די ריי"צ, ס'איז באוויסט, ער איז געגאנגען ראש השנה ביינאכט האט ער האט ער זיך געשטעלט מעריב זאגן די צווייטע ברכה פון אהבת עולם אהבתנו בית ישראל ביינאכט ביי מעריב עמך אהבת תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו למדת, ער האט אים אנגענומען רינען טרערן, דער רבונו של עולם האט אויסגעקליבן אידישע פאלק, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א תורה, ער האט אונז געלאזט זיך מדבק זיין צו אים, ער האט זיך געלאזט מדבק זיין, ואהבתך אל תסור ממני לעולמים, מען דערציילט אז דער חסיד האט געזען אז דער ריי"צ האלט נאך דא, מען איז געגאנגען ווייטער, מען האט געענדיגט מעריב, ביי דעם ברכה איז ער געבליבן, גערינען טרערן, גערינען ביי דעם ברכה, מען איז צוריק געקומען אין בית מדרש פיר שעה שפעטער, ער איז נאך געווען ביי יענעם ברכה. יענע ברכה האט גענוג מער ווי פיר שעה אויך, ס'איז פשוט אזוי. אונז אונז דערהערן נישט די די עומק, די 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 פנימיות, די זיסקייט, די מהות, די גדלות וואס איז דא אין א איד, אין א מצוה. און און מען זוכט, פאר דעם קען מען זען זייער זייער שטארק אז א מענטש זוכט, אפשר אפשר יענע זאך וועט אים באקוועם מאכן, אפשר די די ווייטסטע הידור, מיט די, מען לויפט צו צו זאכן ווייל דאס ארבעט נישט, ס'איז אזוי ווי אימיון, פשט איז אזוי, א מענטש נעמט פילן און נאכדעם די גוף האט זיך שוין צוגעוואוינט, גוף האט זיך צוגעוואוינט דארף מען נעמען מער, נאך צוגעוואוינט, ס'ארבעט שוין נישט בכלל נישט, מען דארף נעמען ווער ווייסט וואסערע מיטלען כדי ער זאל ער זאל זיך. אויף ס'זאל אים העלפן. דאס איז אלעס ווען א מענטש לעבט אויף מצב, אויף אזעלכע סארט התרגשות מיט התפעלות'ן פון אינדרויסן. איז אויב אזוי, ער זאגט אזוי, דער בחור'ל האט א האט א געפיל אין ראש השנה, איך בין שוין פופציג יאר ראש השנה, איך האב שוין ראש השנה, איך ווער נישט אזוי נתפעל, איך האב שוין געהערט, איך האב שוין געהערט, איך האב שוין דורכגעמאכט א נעילה, מיט א תקיעת שופר סוף נעילה, ברוך השם, ברוך השם, מ'דארף נישט ווערן אזוי איבערגענומען. אזעלכע חיצוניות'דיגע זאכן וואס זאלן איבערנעמען א מענטשן. א מענטש ווערט איבערגענומען פון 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 הבנה מיט השגה פון די אינעווייניג פון א זאך. ער האט געכאפט וואס הייסט א איד. ער איז אויס מענטש, ער קען נישט גיין ווייטער. ער קען נישט ממשיך זיין צו שופרות, ער האלט ביי זכרונות. וויאזוי דער רבונו של עולם רעדט וועגן אים. ער קען נישט עומד זיין אויף דעם. וועגן מיר? יא וועגן דיר, אזוי רעדט דער רבונו של עולם. ברגע וואס א מענטש האט אזא מין קוק אויף זאכן, ער פארשטייט אנדערש די תורה. יעדע זאך וואס דער אייבערשטער לאזט נישט טון, אה, אוודאי נישט, דער אייבערשטער לאזט נישט אזוי, לאזט נישט אזוי, מען קען נישט פוגם זיין אין דעם הייליגן איידעלן זאך וואס הייסט א נשמה פון א איד. ער טשעפעט נישט קיין אנדערע, נישט ווייל ער האט געזען אז ס'איז א סגולה, און נישט וויבאלד אז ער האט געזען אז ס'איז פופצן לאווין מיט אכט ארורים מיט דריי עשה'ס. מען קען נישט טשעפענען קיין איד, מען קען נישט טשעפענען א איד. דער רב זאגט אים אז ער מעג, ער זאגט איך ווייס אז איך מעג, ס'איז נישט נוגע. דער רב זאגט איך האב עס מברר געווען, עס איז א הפסד מרובה, זאג עס אים שיין, אבער אבער איך האב געהערט, איך קען נישט, וואס זאל איך טון? ס'קומט נישט אריין אין חשבון, ער האט א אנדערע בליק, אנדערע, דער רבונו של עולם זאגט ראש השנה, מען הייבט אן נאכאמאל, זכרונות, עפען אביסעלע דיין קאפ, עפען אביסעלע דיין קאפ, ס'איז דא אזויפיל השגה מיט מיט טיפקייט וואס א מענטש קען דערהערן אין ווער ער איז און ווער א צווייטע איד איז, און און וואס א מצוה איז, און וואס הייסט קרבת אלקים, וואס הייסט דביקות, וואס הייסט תורה, און א מענטש איז מחויב דאס צו טון. א מענטש האט מרגיל געווען, מען דארף זיך צוגעוואוינען צו די מושג, א מענטש האט מרגיל געווען זיין מח צו צו וועגן פון טראכטן וועגן זאכן, און מען לאזט עס אזוי, מען לאזט עס אין דעם צמצום, און מען דארף זיך עוקר זיין פון אזעלכע סארט הרגלים וואס איז וואס איז קטנות'ן, מען דארף לאזן פלאץ צו קענען עפענען א זאך, ס'איז דא פון די גרעסטע מגידי שיעורים וואס זיי לערנען נשים נזיקין נאכאמאל און נאכאמאל, זיי לערנען אויס פאר די תלמידים עכטע אמת'ע טיפע תלמידי חכמים ערנסטע מענטשן, און און ס'איז דא אלעמאל א מגיד שיעור האט אזוי ווי אזא אזא כ'וועל עס נישט אנרופן נסיון אבער אזא זאך צו מאכן א זאך אביסל גרינגער, א פשט איז מ'וויל ארויסנעמען די נאוטס פון די פריערדיגע יאר. און ס'מאכט וואס דארף מען גרייטן יעצט נאכאמאל דריי שעה האט נישט קיין שום פשט, טראכסט אה ער ווייסט שוין ס'איז צוגעגרייט, דא דא א רשב"א דא דא אזא קשיא אזא תירוץ, און ס'איז געוואלדיג. אויף איינעם פון די פון די פון די גאר ערליכע אידן פון דעם דור האב איך האב איך געהערט, ער האט געבעטן פון זיין תלמיד, זיין בעסטע תלמיד אפגעשריבן, ער האט אים געבעטן די פון די פריערדיגע יאר, נאך א טאג צוויי אלעס צוריק געגעבן, ער וויל עס נישט, ער וויל עס נישט. איך וויל נישט מצמצם זיין זיין מח ווייל כ'האב דעמאלס געטראכט אזוי ווייל כ'האב דעמאלס געפרעגט אזוי. מען דארף נאכאמאל לערנען די גמרא פון אנהייב וואס שטייט אין די משנה, נישט די מח זאל זיך פארמאכן צו איבער'חזר'ן די זעלבע, נאר אדרבה הייב אן אלעס פון אנהייב, לאמיר טראכטן, לאמיר אנקוקן דעם זאך אזוי ווי כ'האב עס קיינמאל נישט אנגעקוקט, דעמאלס די ברייטקייט פון תורה פון א אנדערע זמן העלפט אים. ס'איז דא מענטשן וואס יעדע זאך ווען זיי קוקן, דאס ווען זיי קוקן אין א משנה, זיי קוקן אין א גמרא, וואס זיי טוען איז, אה, אזוי ווי יענע זאך, אה, אזוי ווי מ'האט דעמאלטס געזאגט, זיי לאזן נישט זייער מח זיין פורה ורבה אז ס'זאל זען עפעס ניי. דו ביסט עלטער געווארן, דו האסט אסאך אזויפיל מער זאכן געלערנט, דו האסט תשובה געטון, זייט דעמאלטס האסטו תשובה געטון אויף אסאך זאכן, פארוואס זאלסטו יעצט גיין און און צוריק גיין צו דעמאלטס, דעמאלטס האב איך געזאגט אזוי, דעמאלטס האב איך געזאגט אזוי, הייב אן פון פריש, לערן די פסוק נאכאמאל היינט, און זע וויאזוי קומט דיר אויס יעצט, וואס זאגט דיין נשמה יעצט פשט אין דעם פסוק. א מענטש קען צוקומען צו אזויפיל השגה, די אמת'ע יסוד ווי אזוי מען חזר'ט א גמרא און א סוגיא איז אויף אזא מין אופן, נישט אז מען מאכט זיך אזעלכע סימנים און זאכן אז מען זאל שנעל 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 איבערגיין און די מח זאל בכלל נישט ארבעטן. יעצט אז דו האסט שוין געלערנט די גאנצע, יעצט לערן עס נאכאמאל. יעצט אוודאי, האסט האסט א בסיס, האסט א אנהייב, ס'העלפט דיר, אבער לאז דיין מח גיין, לאז דיין נשמה מחדש זיין. די עיקר רבותי וואו ס'פעלט אונז הבנה איז אין די פשטות'דיגע זאכן. דארטן איז אונזער פראבלעם, און ווען אונז וואלטן מער ארויסגעהאט אביסל מער, א משהו מער, עפן זיך אביסל וואס הייסט אורייתא, וואס הייסט קודשא בריך הוא, וואס הייסט ישראל, איז א אנדערע איד, א אנדערע השגות, איז א אנדערע דרגה אינגאנצן, אזוי ווערט ער ווערט פארנומען, ער זוכט, אה, די אלע חסידישע ספרים אויף יום טוב קען איך שוין, ער זוכט עפעס ניי, ער איז געגאנגען לערנען קבלה, איז געקומען אזוי פון אזא קרומע לינקע זייט אין זיין מח אזא. לפעמים, ער איז געגאנגען אזוי טון אזוי טון, דאס אינטערעסירט, ער זוכט א נייע זאך, מאדנע ספרים, אלע זאכן, וועלכע ספרים, עפעס אויס אויסטרעפן עפעס א ספר וואס קיינער האט נאכנישט קיינמאל נישט געזען, דו פארשטייסט נישט וויאזוי די זאך ארבעט, נישט אזוי ארבעט די זאך, די זאך ארבעט אנדערש, מען טוט תשובה, נאך מער תשובה, און מען זעצט זיך לערנען חומש, מען זעצט זיך לערנען בראשית. מען זאגט איבער די זעלבע שמונה עשרה, נאכאמאל און נאכאמאל, מען באקומט נאך מער חיות און נאך מער חיות און נאך מער חיות. די מושג שטייט אין מסכת ברכות אז א מענטש קען איבערדאווענען נאכאמאל מחדש געווען. האט אזא מין הבנה, אזא מין השגה, אתה חונן לאדם דעת, ער וויל עס נישט אפלאזן, האט אזא מין חיות אין דעם, קען נישט ווארטן ביז מארגן נאכאמאל. די די זאך זאגט אונז דער רבונו של עולם, מען איז ממליך נאכאמאל די רבונו של עולם, מען גייט זאגן פסוקים, די פסוקים זאלן זיין שמע ישראל, די פסוקים זאלן זיין והיה ה' למלך על כל הארץ, די פסוקים זאלן זיין די פסוקים וואס דו קענסט, אבער חזר עס איבער נאכאמאל, וואס הייסט א איד, וואס הייסט די רבונו של עולם, אבער קום צו מיט א נייע בליק צו דעם. פארשטיי אז ס'איז אזויפיל מער, און דעמאלטס הייבט עס א מענטשן, ס'הייבט א מענטש, איינע פון די אופנים וואס די אלע צדיקים האבן אלעמאל גע'חזר'ט, מ'קען שטיין אונטן און אראפ רייבן אלע עוונות חטאים ופשעים און שטיין מיט זייף און ארבעטן, ס'איז דא נאך א וועג, נאך א וועג אז א מענטש קען מחליט זיין, ווען קיינער זעט נישט אזוי גיט זיך אזא הייב אויף, און ער לאזט אלע חטאים עוונות ופשעים דארטן אונטן און פארטיג, ער גיט זיך אזא הייב אויף. הייב זיך אויף, טראכט אנדערש, טו אנדערש, דיין השגה און דביקות אין רבונו של עולם איז אנדערש, ממילא אלץ אלץ ווערט אפגעווישט. מורא'דיגע מורא'דיגע הזדמנות פון טעג וואס התבוננות איז די שליסעלע. עס איז לאזן די מח טראכטן, לאזן די מח מתבונן זיין אין די מחזור. ס'נעמט נאך א גאנצע יאר ביז ס'קומט צוריק נאכאמאל אזא מחזור. ס'איז נאך א איבער יאר נאך אויך. דו ווילסט זיך טרעפן נאכדעם, א גרויסע מחזור פאר יום טוב, ס'דארף שוין זיין אויפן טיש ביי צדיקים, ס'איז שוין געלעגן אלול, די מחזור, קוק אין די פסוקים, קוק אין די טייטש אין די פסוקים, לערן עס, לעב מיט דעם, ווייל ס'איז א שיעור, די פסוקים וואס דער רבונו של עולם רעדט מיט א מענטשן, עס ליגט דאך אזויפיל הבנה און השגה אין יעדע זאך. לערן עס, ליג אין דעם, גיי מיט מיט דעם, ס'זאל זיך באגלייטן א גאנץ יאר די מלכיות זכרונות שופרות. ס'זאל געבן פאר די מענטשן א אנדערע בליק אויף א זאך, ער האט עס קיינמאל נישט געכאפט אזוי ווי ער האט עס די יאר געכאפט. דער רבונו של עולם איז מחדש בכל יום טובו, דאס הייסט ס'קומט נייע חידושים יעדן טאג, און חוץ פון דעם איז דא באופן כללי דער אייבערשטער איז מחדש די אנהייב דעם יאר, און מיט דעם חידוש קומט נייע הבנה אין תורה, נייע השגה אין תורה. פאר ווער ס'וויל עס נעמען, פאר ווער ס'וויל לערנען דעם לימוד וואס הייסט אידישע קינדער, און וואס הייסט אייבערשטער, און וויאזוי דער אייבערשטער קוקט אויף אונז, וויאזוי דער אייבערשטער קוקט אויף א מענטשן וואס האט מעלות מיט חסרונות, וויאזוי קוקט דער רבונו של עולם אויף א מענטש וואס ער סטראגלט, ער איז אינמיטן א מלחמה, וויאזוי קוקט ער אויף אים, וואס איז זיין בליק, אסאך מאל בעט מען א קלוגער מענטש, וואס איז דיין הגדרה אויף יענעם? וואס האלטסטו? וואס זאגט דער אייבערשטער וועגן אונז? קוק עס, קוק אריין, וועסט אריינקוקן דארטן, וועסט עס לערנען, עט עס העלפן א מענטשן אין אלע ענינים, עט עס העלפן א מענטשן, דער אייבערשטער זאל העלפן האבן א לעכטיג זיס יאר, א כתיבה וחתימה טובה.